Croeso I Llew-Fod, a ni wedi gwneud y mas fan hyn I Brisbane, a mae torf byc gyda ni. Evening, guys. Shwmai? Siarad Cymraeg, beth? No mesyn fan hyn. A mae Ken Owens ma, mae Jamie Roberts ma, a mae Aled Walters, pennes dditrwydd. Mae Llewod wedi ymuno ni. Wel, yn gyntaf llongyfchiadau. Aled, hapus gyda'r canlyniad mae'n siŵr. A'r perfformiad? Oedden ni'n hapus iawn dy'r canlyniad. Y perfformiad, fi'n credu, wnaethon ni'n dda, oedd rhai agweddau'r gêm, o'n i bach yn wallus, ond na, fi'n credu, do bant o Brisbane, dy'r canlyniad iawn, wel, mae'n setio'i lan yn neis ar gyfer Melbourne wrthos ysa, ti beth. Dechrau dylbrydol, cofio gyda cais Siwni? Oedd, wel, oedd hi'n dechrau da i'r hanner cyntaf a'r ail hanner, fi'n credu na beth oedd y gwaniaeth, siŵr o fod, fi'n credu roedd ni bach o bwyser yn nhw ar y sgorfwrdd, felly, na, digon hapus. A oedd Finn Russell yn dda iawn, yn dod wel, trwy gyda'r gêm, ond yn wedi yn yr pedwar cyntaf. Can sgil, môr amyneddgar ar y bil, a jyst yn sôn am kick-offs mewn y munud cyntaf, a 3 pwynt, o'n i jyst yn meddwl o'r munud cyntaf, y Llewod yn edrych môr pwerus. Joyce ti? Naddion, game great. Dechreuad gret i'r ddau hanner fel wedon ni. Ken o'n Ken, fi yn gryndo na ti. Sneb y gwrando ti, Ken, rwy'n ti hwn. Sorry, fi'n cael ei taflu. Ond, na, perfformio gret, fel ni'n gweud, Finn Russell jyst yn reoli'r gêm, neud y penderfyniadau'n iawn. Ond I fod yn deg, y pac oedd yn croesi'r llinell fantas I roi e'r cyfle I neud na, a neud e mor hawdd efo. O'n i'n meddwl ar un adeg, felly byddech chi'n rhedeg off dy'r gêm na, ond wnaethon nhw roi gêm bych I chi yn y diwedd, yn do, ar y teg? Do, wnaethon nhw, ond fi'n credu disgyblaeth ni'n wael ar degau, cwpl offloads bach yn just ddim yn mynd i'r dwylo. So fi'n credu cwpl o weithiau, just dim digon o control dyn ni ar y gêm. A fi'n credu os ni weithio'r agweddau yn gyfer wrthos nesaf, dylai fod yn well. Ond na, o'n i wstad yn gwybod bod nhw'n mynd I ddod nôl, ond nhw byth yn mynd I eistedd lawr a gadael ni ennill un o ty beth o'n nhw. Perfformiad pwy ar wahân I Finn I di newydd sôn am? Perfformiad pwy arall at plesio, boys? Tom Curry yn cryf. Dwi'n credu ar ôl y chat am bit i'r reng ôl a cryfder yn y reng ôl. Nath e dangos heddi pan mae fe'n chwarae'r gêm prawf, right? Oedd e'n mobman heddi. A jyst y llinell fantas na'n cario'r efo bil yn amddiffynol hefyd. Ond pethau arall hefyd, y gêm pasio hefyd, y dealltwriaeth yn ystod y gêm. Oedd e'n ser yn y gêm I fi heno. So beth sy'n neis, mae Tom yn gwag unan. Dwi ddim yn meddwl... O'n i'n gweld y gadael y cae, right? Mae'n torri, right? Mae jyst yn gwag unan. Mae mor gyrfforol. Dwi ddim yn safio dim byd ar gyfer y 50 myned neu'r 60 myned. Mae jyst yn gwag unan a mae jyst yn rhedeg unan. Mewn i'r llawr a ni fel te reit bant y tŷ nawr. Yw yn ymarfer wythnos yma? A neithaf ymarfer wrthnos hyn? Ie. A fi siŵr neithaf bach o waith. Os bys ni'n Andy Farrell, fys ni'n gweld ti bod wedi sadw. Bydd cael contract Jamie Roberts nawr. Cael di llun off o leia. Cael ei dalu am yr wythnos, marfer unwaith. Just ware. Pwy nath lesio ti, Ken? Na, Tom Curry, ond fi credu, oedd bach o cwestiynau o ran Taig Byrne yn dechrau, achos gyda siarad am Ollie Chesham, ond fi credu nath es hefyd lan, wedi dwy'n un neu ddau lein, ni gweld e lot well dros y bel, a na beth mae'n gallu neud, ond oedd e'n canol popeth. Ddim falle di syrenu fel Tom Curry, ond mae fe'n mynd o gwmpas ei gwaith, oedd e wedi perfformio heddi, a dangos pan mae fe'n test match lion. Chi'n gyfoethog yn y reng ôl neu chi gyda chwaraewyr. Oedd Jack o lot o sôn yng Nghymru, lot o siom bod Jack ddim wedi cael ei ddewis. Siwr o ddeithnos hyn? Fi'n credu lot o siom, ond be sy'n neis a chi'ch do'n gwybod yn iawn beth yn fel, oedd y boes, maen nhw mor dyn nawr, ond nhw'n hapus, ond nhw'n bles I pwy bynnag gath I dewis, ond treni bod Simon ddim wedi dewis Jack, fi'n credu, oedd Jack yn ei ddechrau, ond Simon gath y gair rola. Na, oedd y boes yn gred. Chi'n meddwl ar Jack ddim yn y garfan, dim Josh van der Fleer yn y garfan, Henry Pollock ddim yn y garfan, mae siw gymaint. Mae fe'n anodd Andy Farrell fel prif fforddol I wneud y penderfyniadau yno. Ni siarad gyda Warren Gatlin gynnefach ynglyn â pa mor anodd yw, cos nath wrth gwrs gadael enghraifft Brian O'Driscoll mas yn do, pan oedd pawb yn disgwyl fe ddechrau a John Fox yn dechrau gyda tîn. Mae fe'n anodd I brif fforddol wneud y penderfyniadau mawr yna, yn dyw e? Wrth gwrs, mae'n dyff. Yw yn anodd hefyd newid y tîm na? Ar gyfer wythnos, mae tîm sydd wedi ennill fan hyn yn Brisbane, fi'n gwybod bod sydd yn ffordd y tîm o ran rygbi, ond
Bydd yn hawdd wneud newidiadau tîm sydd yn ennill, neu? So'n credu bydd Andy'n poeni o gwbl am bwyty fel Colton ni wedi just dewis y garfan gore i fynd i Melbourne i ennill eto. Be chi'n neud di Mawrth de? Be chi'n neud di Mawrth o ran dewis carfan ar gyfer y gêm na? Wel, nos y fori byddwn ni'n dewis y garfan i warn erbyn tîm y Pacifica nos Fawrth, a wedyn dillun, so'n gwybod eto beth i'n wneud dillun. Dim Mawrth, mi'n siŵr wneud y boes sy'n war y gêm prawf, gewn nhw marfer a ben unen. Ond y peth pwysig nawr yw bod momentum yn mewn i'r gêm nos Fawrth, a hwnna yw'r challenge nesaf. So os dim eisiau ni edrych am disadwr neto, just mynd i Melbourne a cael canlyniad da'n marfel na'r nos Fawrth. Peth pwysica. Cyn bod ni'n cael ti fynd, 2 cwestiwn i ti. Un, beth ti'n defnyddio ar dy wallt ti, achos dwi byth yn symud, fi di sylwi na. Hyfryd. Wel, pa disgwyl o fi? Sy'n eisiau, dim mor wax Sy'n rhaid Iechyd, mae fel main ew. Beth yw Silver Fox yn Cymraeg? Sa'n gwybod. Y cadno arian. Cadno arian. Ar ail cwestiwn, mae dy belyniad i'n fochedd. Ie, pam? Ti eb ware? Be ti wedi bod wneud? O'n i'n gofyn i'r gŵr lan loft i edrych ar ôl ni heno, na beth oedd hi'n ganol y gêm. Celwydd. Na'r ateb. Celwydd noeth. Ti'n gweud nawr bod ti eisiau mynd nawr, ti'n gael digon nawr, ti eisiau drink bach yn yr stafell newydd neu ti? Mae gyd o'r cwrw o'r wedi mynd nawr, y cwrw twym sy'n ôl. Cered i ôl y Wel, gwrdd. i chi wythnos Wel, i chi wythnos nesaf. Ta-ra. Diolch yn fawr. Siglod y lawd i Aled Walters, diolch yn fawr. Reit, ni'n mynd i gael cwestiwn o un o'r cefnogwyr sy'n yma yn Brisbane nawr. A ddylai ffarol neu newidiadau gan nad oedd effaith ar y gêm pan daeth ein chwaraewyr oddi ar y fainc. Diolch, Zach, am dy gwestiwn di. Cytuno neu anghytuno pa newidiadau sy'ch chi'n neud? Falle un o'r asgellwyr. Okay. A mae'n cwpl o camgyrmiadau ysgeilus cicio, fi'n meddwl, Freeman a Low a'r cwpl o adegau. Bydd yn anodd iawn i Andy Farrell newid y tîm na. Just dim ymheuaeth am ni, ond mae falle cyfle i rhywun fel Mac Hansen dod mewn i'r 23, neu falle dechrau, gawn ni weld, ond ar wahan i fe, o ti flan, mae fe'n anodd iawn, oes? Dim newidiadau yn y pac i ti ar y banc? Ddim i dechrau byddwn ni. Falle byddwn edrych ar rôl Ben Earl, i roi cwpl o cicau cos bant, a fi'n credu, wnaethon ni colli cwpl o lein, tafliadau mewn i'r lein, yn yr ail hanner na, so os mae Luke Cowan-Dickey yn ôl yn holliach, neu bydd Jamie George yn cael cyfle i chwarae, fi'n siŵr nos Fawrth, os mae fe'n mynd yn rili dda, falle cyfle i fe dod arno i fainc oherwydd na un o cryfderau mwyaf fe. So fi'n credu, sa'n credu bydd ddim lot o newid yn y tîm sy'n dechrau, ond falle ar y fainc, newn ni gweld un neu ddau newid. Beth fydd Andy Farrell di dysgu de o'r 80 myned na? Wrth i ni edrych ymlaen at Melbourne. Bod am ddiffyn yn Cryf. Mae'n amddiffyn yn mynd i ennill. Mae'n ennill gem y prawf. Mae'n ethyn nhw amddiffyn am adegau hir yn dod. Ie, sicr. Mae'r Sian yn dod efo dwyster, ond mae'n amddiffyn Llewod yn edrych mor Cryf. Ar y llinell Mantes, y pŵer na yn ardal y dacel. Ond, bydd tîm Awstralia yn llawer mwy pwerus wythnos nesaf. Boes fel Skelton nôl, Valentini nôl. A maen nhw'n mynd i wneud gwaniaeth yn dyn nhw. O, sicr. 250 kg yna. Mae'n 2 chwaraewr. Mae'n gallu lot o gwaniaeth. Na'r problem. Oedd Awstralia heddi jyst methu byw gyda cryfder a pŵer y Llewod. So bydd ni'n gweld nhw newid wythnos nesaf. Fi'n credu beth mae'n ei dysgu mwyaf yw mae'r Llewod ar ei gorau pan maen nhw'n croesi'r llinell Fantes yn ymosodol, yn rhoi cyfle i Finn Russell a Jameson Gibson Park i reoli'r gêm a chwarae fel maen nhw eisiau chwarae. Mi'n credu unig peth bydde'n moyn gwella arno i'r disgyblaeth, as yn yr ail hanner, nath hwnna roi cyfle i Awstralia nôl mewn i'r gêm, a gadael y chwaraewyr dath off y fainc i Awstralia i creu argraff. Ond bydde'n bles iawn, os fi'n credu mae lefel arall yn y Llewod cyn wythnos nesaf. So, lle dda i fod ar ôl y prawf cyntaf. Welwn ni chi y Melbourne dy boes, efa? Joiwch heno. Beth yw'r cynlluniau? Nos, ganol i fi. Hedfan i Fiji fori, gwyliau teulu. 4 nos. 4 nos yn Fiji? A wedyn dod nôl i Melbourne? Ni'n talu ti gormod o arian. Ti'n aros fan hyn am 4 noson? Mae fe'n lein i Barry Reef. Fi lan i Cairns, ddol am fyny. Efe fi yw'r unig un sy'n mynd i Melbourne?
Wel, fi'n edrych mlaen at fynd i weld fan anyway. Diolch am cymryd chi boys. A cofiwch eich chi weld yr chybwytiau hefyd ar S4C a fyddwn ni nôl wythnos nesaf gyda Llewod fach arall i chi. Diolch am y cymryd chi.